Ya, nungwa mung shawa ni hte gap shawa nkau mi, Kayin mung gap hkat jahkring ai, Sam mung gap hkat jahkring ai, Hkang ni gap hkat jahkring ai, Wa ni, Mungla ni ye, gap hkat jahkring ai, Tawra ni pyi gap hkat jahkring nga me nga na ye. Anhte gaw dai zawn na gap hkat jahkring ai wa, 17 ning tup, mahkrum madup nga mat sai gaw ai, anhte ye. Manang ni ya ai dai 17 ning na mahkrum madup, dai hpe la an bai re ai de gaw, anhte gaw nhtang nna, mi na, galaw kau yu sai, galaw ngut sai, ye de gaw, anhte gaw n htang sai, ye. Dai chyum pru anhte chye. Manang ni ya ai mahkrum madup, la kun gaw n chye kun kaning re, atsam marai shapraw na kaning re, ye, zai ladat shaw na ma kun gaw n chye dai, la yu na lam sha nga, anhte di yu gaw n byin ai, ye. Dai majaw n galaw sai, ye, dai rai sai. Dai jang ndai gaw, gai. Anhte lang sa wa ga hkum hta e, တန်းတူရေးနဲ့ ကိုယ်ပိုင်ပြဋ္ဌာန်းခွင့် ngu hte ပင်လုံ, Pinlung ngu ndai hpe grai la. Ndai hpe anhte a dap shawa hte mung shawa hkawn hkrang nga na re. Hpa majaw Pinlung tsun na ta? Sam mung na, Sam mung na mare langai mi hpe Panglung, Banglung ngu ai re. Dai gaw e, ndai mung hpawm ndai hpe e, gaw gap na matu, English kaw na shanglawt rau la na matu, mung hpawm hpe e, maren mara rai na akyu hkam sha mung hpawm hpe gaw gap na matu, dai gaw e, anhte kaji kawa ni, mung hpawm hpe shangai shapraw dat ai, English kaw na shanglawt rau la ga ngu ai, ga sadi ga shaka tawn hkat ai, ye, ga sadi tawn hkat ai, sen htu hkat ai, laika dai gaw e, jawm ka ma ai, ye, zuphpawng conference hpe dai gaw jawm galaw ma ai re. Dai majaw gaw ndai, Panglung ga sadi, Panglung myit jasat, Panglung myit hkrum lam, Panglung myit dat ngu nna anhte hpa hku mi lang lang Panglung, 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 Panglung ngu wa ndai gaw, anhte manat ra ai npawt nhpang re. Panglung ngu gaw dai zawn na myit hkrum ga sadi rai nna, anhte a amyu ni mung, anhte a, ye, English a kata ai mi anga nga timung, English kaw, ye, English a kata rai n nga ai ten hta mung, ndai gaw, ramma ni hte jawngma ni, ye, atsawm sha madat n hka shangun mayu ai. Mi English wa 1815 ning hta, Tibaw hkawhkam ngu ai Myen hkawhkam wa hpe rai n rim kau yang, Myen ni majan n sum shi yang e, ye, anhte hte Myen ni, anhte amyu ni mung, Hkang ni mung, Sam ni mung, Myen Empire ngu ye, bayin ye, စစ်လက်နက် နိုင်ငံထူထောင်ရေး ngu ye, made tayit ye, စစ်နိုင်ငံ ye, Empire, Myen Empire kata gaw anhte n rawng lai wa, dai gaw, labau gaw yu ye, labau hpe sawk sagawn yu shaloi, n nga, ye, n nga. English hku na ka tawn ai gaw, n rawng ai ye, never existed nga ye. Kachin ni hpe Myen hkawhkam ni e up ai, i up hkang yu ai ngu gaw, n nga yu ai da, npaw pru ni n nga yu ai da, never existed. Shingche nga na ai ga. Anhte kaji kawa ni Myen a lagun kaw taw yu nga mung, n tsun yu ma ai. N nga. Dai majaw gaw, Myen hkawhkam ni kata gaw, anhte n nga yu. Anhte a shadip jahpang ngu ai, sovereignty power, sovereign power, sovereignty, Myen ni hku na ahkyuk ahkya ana, anhte a lata hta, anhte jum nna, anhte a amyu hpe, anhte a lamu ga, anhte a mungdan hpe, anhte kyem ai, anhte gaw gap ai, anhte up hkang ai, sha yu, anhte a hkawhkam hte anhte yu. Dai gaw English du wa ai, English du wa ai majaw, shi mung English sa yu wa dai. Myen mung bai sing ai, Myen amyu ni bai sing ai. Tibaw hkawhkam hte Myen amyu ni bai laksan sing ai. Myen mung rai nga nga nna, anhte Kachin ni, Hkang ni hpe, Sam ni hpe, dai hku n sing ai sa. Kaga mungdan kaga amyu de, grai chye na shangun mayu ai ni rai. Dai ni Myen mung ngu ai kata kaw anhte mi kaw na rawng ai rai shangun ai. N re. English ni she, English maw ni ye, mungkan e u bai ni rai ma. Shanhte du yu she, Myen gaw mung kaga, amyu kaga re. Hkang ni amyu kaga, mung kaga re. Kachin ni mung kaga, amyu kaga re. Sam ni kaga re. shi chye, shi san mu sai. San mu shaloi gaw, Myen mung hpe, Myen mung hte Myen amyu ni hpe, Myen hkawhkam hpe rim, Myen hkawhkam hkam hpe rim, kaga zing ai. Dai gaw 1815 ning hta, Thibaw Min pa bum mung kasi bai e, dai gaw, Myen ni zing kau ai. Anhte a amyu ni ma ni Myen mung hpe lawm ai rai, shaloi zing shalawm kau na re. Anhte kaga mungdan, kaga amyu re ai majaw, anhte hpe gaw Myen hkawhkam ni, Myen hkawhkam hpe rim ai hpang ai, 1816 daw kaw na she, anhte hte shi hpe zing hpang wa, zing hpang wa ma le, ye, le kasa janrang ni, pra hte gara du ni, ye, gara du ni shawng gap hpa, ye, gumshem gumsa du ni nga re ai, yawng chye hte maren ndai gaw, me sa nga jang wa, Myen mung a, i, matu jarit yang a, me sa maga sa jang a, Myen mung n re ai, pyi ni nai ngu ai nga, i, me ni nai, i, pyi ni kau ai ngu, me sa jang wa sa kau re ai, me sa lahta gaw anhte nga re ai. Anhte hpung rai nga. Dai majaw, me sa lahta de lai lung wa kaw na gaw, anhte gumshem gumsa du ni e shawng gap hpa. Dai rai na gasat hkan na wa. 1894 ning hta she, Kachin Hill Regulation ngu ai tara upade hte Kachin ni hpe, Kachin mungdan hte Kachin amyu ni hpe up ai tara upade gaw kaga sa ai. Dai 1894 na Kachin Hill Regulation ngu hte up ai. Hkang ni hpe gaw, 1896 ning hta Chin Hill Regulation ngu ai tara upade e hkang ni hpe kaga zing ai, hkang ni, hkang amyu hte hkang mungdan hpe kaga zing ai, kaga ga re ai majaw, kaga ga zing ai, kaga ga tara upade hte up hkang ai. Anhte hpe gaw 1894 ning na Kachin Hill Regulation ngu hte up hkang ai, mungdan kaga amyu kaga na up hkang ai. Hkang ni hpe gaw 1896 ning na, Chin Hill Regulation ngu ai hte tara upade de hkang ni hpe up hkang ai. Sam ni hpe gaw 1922 ning Federated Shan State Act ngu ai, dai tara upade dai hte up hkang ai. Myen ni hpe gaw, 1935 Burma Act ngu ai, Burma Proper mung nga ai, Ministry Burma mung nga ai, 1935 Burma Act ngu ai, 1935 ခုနှစ်, ဗမာပြည်ရဲ့ တရားဥပဒေ ငါးပေါ့ Burma Act 1935 dai hte up hkang ai. Ndai hte Myen ni hpe gaw dai 1935 ning na Myen tara upade hte up hkang ai, Sam ni hpe 1922 ning na tara upade hte up hkang ai. Anhte Kachin ni hpe 1894 ning na Kachin Hill Regulation ngu tara upade up hkang ai. Hkang ni hpe gaw 1896 ning ngu ai Chin Hill Regulation tara upade up hkang ai, mungdan kaga amyu kaga ni rai ga. Panglung kaw e Myen ningbaw Aung San wa, English kaw na shanglawt rau la ga, munghpawm rau gaw de ga, nga nna wa katip nna, wa ahpyawp, wa hkalem ai. Dai majaw gaw, myit yu ra, myit yu wa ai shaloi gaw, ga sadi ni, myit hkrum lam ni, dai Myitkyina de lung wa, Myitkyina manau kaw lung wa, Myitkyina manau de rai n du yang lung ai, man hkring kaw ai, tsun shaga ga ni, nanhte Kachin ni hpe dai, shanglawt lu hpang anhte Myen ni up sha na n re ai, nanhte Kachin ni hpe, nanhte Kachin ခေါင်းဆောင် ni sha up na re ai, 1946 ning a wora maga de, Myen ayashi ni, nanhte hpe galaw kau ai mara ni hpe dat kau ya me, 1946 a ndai maga na Myen gaw Myen amyu nnan hte rai sai. Nanhte hpe kadai n up ai, nanhte a ningbaw ningla ni a up nna re ai, nanhte a akyu ara, nanhte a ahkaw ahkang ni hpe tara upde laika buk hta hkrak ka bang na hpahkam hkam kau na re ai, nga i, dan nga amyu myu tsun ai. Shaloi gaw, Panglung de myit hkrum nna e, lunghpawm hpawm na, English kaw na shanglawt la na matu rawt sa wa sai. Rawt sa wa na Panglung kaw e myit hkrum ai gaw, mayat tsun ai hte maren, 1935 ning Burma Act ngu tara upde hte up hkang ai Myen mung, Myen ပြည်ထောင်, Bama ပြည်ထောင်, dai hte e, 1922 ning hta e, Friedrich de Shan State Act ngu ai, hte up hkang ai, sa mu, 1896 ning hta Chin Hill Regulation ngu ai hte, hkang mung hpe hkang amyu ni hpe up hkang ai, hkang mungdan. 1894 ning hta Kachin Hill Regulation ngu ai hte, Kachin mungdan hpe Kachin amyu ni hpe up ai tara upde dai hte up hkang hkat taw nga ai, kaga ga up hkang ai, mungdan kaga ga re, mung mali ndai, shawng pawng hpang, shawng hpawng hpang ai. Dai majaw gaw, Panglung tsa chu ngu, Panglung myit hkrum ga si ngu gaw, mung mali, Myen, Bama pyi htawng, Kachin pyi htawng, Chin pyi htawng, Shan pyi htawng, ndai mali, mung mali pawng dat ai, mung hpawng gaw dat gap dat ai, tsa chu, myit hkrum laika re. Anhte ndai gaw myit hkrum hkat ai shaloi e, anhte gaw, Myen ni gaw, amyu kaba rai na, Myen amyu ni lu ra hkaw ahkang ni gaw, anhte n lu mai nga, n rawng ai, n rawng ai. Myen amyu ni lu hkaw ahkang lam ni, ndai mung hpawng gaw shang lawm ai, pyi htawng ndai ni, amyu ni yawng lu ra mu ai. Dai gaw Rees William ngu ai, shanglawt la wa na mahkai, myit masa, dinglik ai, sawk sagawn lam gaw ndai hku sha mu ai. Dai majaw gaw, anhte gaw, anhte ga maka hpe, anhte jum hpajang ai, anhte dawdan lu ai ngu, ahkang aya ndai hte, Myen lu la hkaw ahkang anhte kaga, Sam, Hkang, Kachin, Mun, Kaya yawng hkra maren mara lu la ra mu re. Ndai hku na mung hpawng jawm hpaw na sen htu re. Dai na anhte mung hpe pawng dat na lam hpa n nga. Myen a လက်အောက်ခံနိုင်ငံသား ngu ai hku na pra ga ma, anhte kaji wa ni manya n rai ma. Sen htu na n chyalu ai. N htu chyalu re. Anhte kaji wa ni hpa majaw, Myen mung hte mung hpawng hpawng na sen htu ra ta? Anhte mungdan lama, Myen mung, Myen Empire, Myen hkawhkam up ai mungdan rai yang e, Panglung gaw anhte mung pawng ai mung hpawng gaw de lam hta, anhte kaji wa ni sen htu n ra, htu ra na ni? N ra ai. Htu na n htu ra. Myen mung lama re, Myen Empire gaw rawng ai rai, Myen ningbaw Aung San wa hte English ni htu wa jang ngut sai. Anhte kaga ni hpa chye di chye dat na, chye ma n ra ai. Myen a lu nkaw taw ai, koloni mayam amyu ni a yang gaw n ra. Myen ningbaw Aung San wa English de htu hkat jang ngut mat na ra. Panglung gaw hpa la sha anhte a ningbaw na ai sen n htu ra. Ndai hku re. Dai majaw gaw, dai ni Panglung gaw anhte a mung hpe pawng dat nga ai, anhte amyu sha ni a mung hpe, mungdaw, mung hpawng hku na ma mungdaw ni, mung hpawng hku na tsun shaga jang mungdaw ni, anhte hkrai tsun shaga, anhte mungdan ni. Ning rai na pawng dat ai, hpa majaw dai ni anhte mung hpawng kaw lawm ai, malawm amyu ni, maren mara re a hkaw ahkang hpa majaw n lu na i, hpa majaw dan du ye n lu na i? Ndai ngu ai, shadip jahpang ngu ai ahkang aya, ngu ai, ဥပဒေပြုခွင့်အာဏာ, အုပ်ချုပ်ရေးအာဏာ, တရားစီရင်ရေးအာဏာ, ngu ai, legislative power, executive power, judiciary power ngu ai, power ndai ni, hpa majaw, Myen ni ခေတ်မှသုံးချ nga na tsun nga ma. Ndai, အာဏာသုံးရပ် ndai, hpa majaw anhte n lu na i? Hpa majaw Myen ni hkrai jai lang kau i? Anhte n lu na hku sen htu n re, anhte dai n lu na chye na me, dai hpe tat kau na matu mung hpawng gaw shang lawm ai ni n re ai. Dai majaw anhte lu na n lu ra, ndai gaw mi Karai e jaw dat sai. Karai Kasang gaw anhte hpe, ndai lamu ga ndai hpe, nanhte amyu ni a sali wunli mungdan rai sai yaw, ngu nna Karai Kasang jaw ai sali wunli mungdan re ndai lamu ga ndai. Hpa majaw tat sum wa, hpa majaw Myen anhte ntsa gawng na, hpa majaw Myen ni sha dan du ye n byin na, Myen ni hkrai magra la kau ai. Ndai အာဏာသုံးရပ် ngu ai, ဥပဒေပြုအာဏာ, အုပ်ချုပ်ရေးအာဏာ, တရားစီရင်ရေးအာဏာ ngu ai, Ana tung ya.